Komandu FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste sei haruka militár médiku na'in 20 ba tuir formasaun iha nasaun Xina. Komandu FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, liuhusi Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek ba jornalista sira iha Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili, kuarta-feira ne'e. Portantu, kooperasaun entre Xina ho Timor-Leste la'o di'ak tebes durante ne'e, no sira mós promete ba governu Timor-Leste atu haritan Ospitál Militár andár ualu iha Kuartél Jenerál. Tanba ne'e, Komandu FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste sei haruka tan membru hamutuk na'in 20 ba tuir formasaun kona-ba médiku nian iha Xina. Ita la'o nafatin. Kleur agora ita-nia ema formasaun iha ne'ebá, ita rekursus umanu akademista sira agora, Akademia Militár mós agora iha ne'ebá, ita sira, sira mós uluk halo uma ida-ne'e ba ita, sira mós agora komprometidu para atu halo tan be ospitál militár ba ita, buat sira-ne'e hotu be ita tenke kontinua aproxima malu nafatin. Ne'e agora ministru mak hatene liberdade ona be atu halo kotuk daudaun ne'e, halo uma rai kotuk ne'e, ami sira-ne'e, ne'e sai hotu, ami ba hotu fali ida be. Nasa, ya, Vidoku, mas agora foin ita dudu misalnya com infraestrutura sira halo, ba halo nanu ne'e, ela hotu ba Ministru Defeza. Médiku militár agora ita fase ba formasaun. Ita agora espesialidade sira-ne'e agora na'in hira mak iha Kuba ne'ebá mai, ita atu haruka tan 20 ida ba tan Xina, ita-nia balu ba tan Indonézia, balu tan ba fatin ne'ebé ke país kooperante sira ita fó para la'ós médiku de'it, mas enfermeiru sira, sira be servisu sira be farmásia ka sira-ne'e hotu, laboratóriu sira, ita prepara para kuandu bainhira halo karik, ita preenxe estrutura sira-ne'e. Ne'e tudu depende desizaun polítika. Hotu ita adaptasaun, implementasaun, mas haree ita em princípio halo ba be militár sira, ho veteranu sira, depois ho ba nasa be, ho polísia sira karik, depois ba ho komunidade, komunidade porque agora forsa sira-ne'e mai husi komunidade, depois ita-nia CIMIC, mak prioridade, ita-nia misaun be nasa, jenérika be Forsa Armada, misaun mak agora ó ba halo de'it ba ó. Enkuantu médiku espesiál lubuk mak daudaun ne'e tuir formasaun iha Kuba, balun sei haruka tan ba Indonézia, no mós nasaun sira ne'ebé mak halo kooperasaun di'ak ho Timor-Leste. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.